Je m'appelle Marinette, une fille comme les autres. Mais quand le destin me choisit pour lutter contre les forces du mal, je deviens Miraculous Ladybug. Papillon noir, Paris mystère, c'est mon histoire plutôt étrange. La magie noire me désespère et le chat noir n'est pas un ange. Amour chassé croisé, bon cœur aime Adrien. Pas ce héros masqué qui m'aime quand je deviens miraculeuse, porte bonheur, Lady magique et Lady chance. Miraculeuse, Lady du cœur, être héroïque en cas d'urgence. C'est moi chat noir, toujours présent. J'ai des pouvoirs super puissants. Pour la victoire, j'en fais serment. Je me bagarre éperdument. Amour chassé croisé,